Wartość każdej swojej chwili.
Gruda cię, tylko mówią pustej strzepie trzeba. Ale co w twojej głowie? Tu się gruda nie ma. Prawda, prawda, stryjaszku. Zbyt słuszne przez drogi. A ojcowskimi strzeżesz mi oczyma, bo jesteś dla mnie skarb. Przyjaciel drogi, dzięki ci, dzięki za twoje przestrogi. Mój dobry, mój poczciwy Gustawie. Mój przyjacielu, mój ojcze kochany, zobaczysz jak się ogromnie uprawię. Gdybym miał powód do odmiany. A teraz gadnij, jak chodzi zabawę? O dla Boga, on swoje. Otóż masz poprawę. A już zmiłuj się, uważam. Powiedz, czy to ładnie, że pan zalotnik nocą przez okno się wygratnie, aby całą noc w łupie cię nie trafić? Ale stryjaszku, ja muszę się bawić. Bawić? A wprawdzie, w tym szanownym domu, gdzie każdy dla mnie aż nadto łaskawy, gdzie nie ubliżam niczym nikomu, żadnej dotychczas nie widzę zabawy. Idziesz tu o zabawę, żadę nieustanną? Ale że nudy idzie. Nudy? Z piękną panną. Ale do nudy, jak się kochać będę? Kiedyż to nastąpi? Jak się złożenie. Albo inaczej, jak na kozie się. Ba, jeszcze czego? I skąd pewne, że nie? Jest to napisano, gdy to na niebie żania, koniecznie musi pójść za ciebie? Pójdzie, stryjaszku. Tylko bardzo proszę, niech samopalstwo od ciebie nie znoszę. To samopałów tu tego policzy. To rozsądnie zważa i powiada, że gdzie dwie rodziny w związku sobie życzy, w związku się tym spodziewać upada? Prawda, jeśli ja nie ma choć trochę to lubię. Bądź z łaski swojej spokojny w tym względzie. Już ja ci ręczę, wszystko dobrze będzie. A to pewności, a ta pewność zgubi. Już odpuść mi. Ale dość tych naszych. I teraz zgadnij, kochany stryjaszek. Pewnie gdzie byłeś? Gdzie bawił tak długo? Wymów, już wymów, ojcze diable duszy. Na miejskim balu byliśmy przebrani. Na jakim balu? Pod złotą papugą. Karczmi. Przebrani. O Boże, o Boże. Tego młodemu nikt pewnie nie zgani. Pewnie pochwali. Bo pochwalić musi. Piękna Miszkowa. Lepiej być nie może. Na tym małym świecie, co się wielkim zmieni, gdzie każdy tworzy po ślicznej przestrzeni, jakby na szczudłach i szczudnicy chodzi. Tam, czym są ludzie, niechaj nikt nie bada. Ale gdzie człowiek mało pozór ceni, przydanym kształtem nie chce i nie zwodzi, gdzie więcej wola niż rozum nie włada, tam wydaj tędzel. Zrób stoi gotowy. Otóż go macie, jest na brzegu nowy. Bójcie, dopiero się dziękował za radę. I co mi teraz przychodzi do głowy? Na przykład? Jedźmy tam dziś. Ja z tobą? Chętnie ze mną. Poszalo. Wcześniej wrócisz. Tą drogą tajemną? Jedziesz? Dajże mi spokój. No, to sam pojadę. Wójciu, dopiero się dziękował za randę. Długie stryjaszku. Wrócę się ożenię. No, dlatego takie figle stoi. Już raz ostatni. Ja go nie odmienię. To rzecz daremna. Na kasztana wsiedzę. O, na kasztana. Przed dniem tu będę. Weź moją dorożkę, a kasztan niech stoi jeszcze. Kark skręci z tego wariata. Dobrze, stryjaszku. I delię moją? Dobrze, stryjaszku. W tej kurteczce lata jeszcze kataru piaska dostanie. Dobrze, stryjaszku. Jak chcesz, tak się stanie. Ja zawsze mówię, świetne rady twoje. Otóż masz, teraz powiem, że to z mojej rady przez okna łazi na nocne biesiady. Zatem radzisz wychodzić drzwiami. Gadajże z wariatami. Ja ci radzę pójść spać. Spać? Rady się aż tam miło. Rady? No dobrze, to nic nie szkodzi. Radość niepokój miłosny dowodzi. Radość ci prędzej niż słową się wierzy. Pamiętasz przecie, jak to dobrze było rano na zajutrz po twojej wieczerzy? Moje wieczerzy? To jest, prawdę mówiąc, ja sam dawałem tę sławną wieczerzę, ale stryjaszek potem długi płacił. Niestety. Wcale na cerze nie stracił. Teraz to kocha, rzecz niezaprzeczona, jak rady sławną z miłości skona. Powiedz sam, tak mówiono? Gdybym nie był za matko... No, nie dość szaleje, jeszcze mnie powiada. Teraz idź śpi, taka moja rada. Ale bujciu, bujciu nie mój serdecznie. Staraj się zbliżyć, podobać o niej. Dobrze, stryjaszku. Dla matki bądź grzeczny. Dobrze, stryjaszku. I na miłość Boga, jeżeli ci jeszcze moja przyjaźń droga, nim się odezwiesz, pomyśl pierwej nieco. Bo często z ust słowa jakby z worka lecą, a sensu w nich... No, tego tam nie ma. A teraz idź już spać. Już druga zaczyna. Pójdę się uczekać. Pamiętaj, Gustawie... Sam się zdziwisz, jak siedzieć po prawie. Po prawie. Zawsze jedno co godzina. Zdziwisz się, tak? Kochany burczyna. Cóż się, panie Albinie, sprowadza tak wcześnie? Niestety. Jak wzdychałeś, tak wzdychasz boleśnie. Jakże mam nie wzdychać, kiedy w smutku tonę? Kiedy nocne minuty łzami brzęczą. A ja ci radzę wypowiedź swe czoło. Nie bądź Gustawem, lecz kochaj wesoło. Te elegie i doskonale młodej dziewczyny nie podmiął wcale. A
a zwłaszcza klaryc, jak iskra żywa, jeżeli westchnie, to tylko kiedy ziewa. Co spocząć za dzień dni, to jest zgoła, sprzeczna z układu, zna dróg wesoła, lęka się smutku, którego się razem. Możesz kochać i nie płakać razem. Już dwa lata minęły, jak powabność klarii zniszczyła na miłość. To jest końca wymiany. Umarniałbym, nie płakał najdłuższym kędrzeniem. Zanim już tylko teraz odzycham westchnienie. Łzami skrępiam mi światy, skrępiam całą drogę i kamień bym już zmiękczył. Nie powiem. Żeby ci 100 lat jęczał, wszystko nic nie znaczy. Co dalej chcesz robić? Co? Umrę z rozpaczy. Może cię kocha, kocha. Umarłbym z radości. Każ więc sobie za czasem dzwonić z przyzorności. Ja płatę, ty się śmiejesz. Śmiej się i ty razem. Posłuchaj mnie, raczej nie wręcz tym rozkazem. Myślałem, że trwało się czystych płomieni nienawiści. On to mniejsze użycia przemieni. O, nienawiść mężczyzn po cienku zachuty, którą duszy klastuje z tej szpakuty. Błędna myśl niestety. Wodnicze nadziei. Moje serce ryje, a jej coraz stygnie. Bywaj znów! Gdzie idziesz? Do siebie. Irytujesz się żalu. Upuszczasz pod sobie. Chciałbym jeszcze do domu pojechać na chwilę, tylko że już podobno, o ile się nie mylę, tak, już późno. Daj się tylko szczotą, nie bo jako sądek, tak, wszystko na potem. Czekaj! Czekaj, zjeść się muszę z naszą wiernicą. Do Boga, co to będzie? Rzecz całą o świecę. Albinie, ja tu kleję. Zachowasz uświęcie. Mów! Klara i Aniela mają przedsięwzięcie. Słuchaj i zapłacz. Nigdy nie iść za mąż. Szczerze? Co, ty się śmiejesz z tego? Śmieję, bo nie wierzę. Ja ci ręczę. I skąd wiesz? Wiem pewnie. Daj Boże. Taki wodziec być może Gustawa pobudził tu może. Bylebym mu tylko uwierzył. Dzięki za dobrą nowinę. Jak to radość się dobrą? Dobrą? A ja ginę. Nie zginiesz, będziemy żyli. Dziecię jest zawsze. Zaś nie płacz, a losy będą ci łaskawsze. O miłości, miłości. Żalów przyczyn. Ułożyć ci nie mogę, bo mi łzy płyną. Lecz Klara, kiedyś równą odpłacisz mi niebo. Kiedyś ze mną zapłaczysz, Klara. Klara. Po raz pierwszy, drugi, trzeci. Na żądanie oddzielne. Powtórzę po trzy razy. Nawet w duch nieśmiertelny. Jak posłuszne oczy dzieci. Porzucają ciemne cele. Wstają władcy, brać rozkazy. Mogę skupić przyjście moje. Oto jestem, oto stoję. Nic więcej? Tak wiem. Urągasz miłości. O, urągaj. Moje serce bez czucia. Lwie, ty być się może. I rozmienisz się znowu? Nie każdy, to pewne. Ja tak kocham. A ja nie. Ja płaczę na grzebnie. Ja się śmieję. Okrutna. Poznasz mnie po zdradzie. To okrutna sroga, niestety. Uchodźmy prędko. Pomiłość na czacie. Prędko, Anielo, dowiadać mi trzeba. Bo gdzie miłość stare siatki, nie figlujcie moje dziadki. Bo w miłością figlów miela, jak to złapie, to zatrzyma. Tak do pnia nam śpiewała, ja uciekę, póki cała. Zostań, okrutna, zostań. Pójdź swe oczy od smutnego przedmiotu, zaś jednoś wroczy. Cieszy cię moja męka. Ciesz się więc do woli. Żaden twój raz nie minął, każdy mocno boli. Jednak tylko mojego żyw pozostaje pocieka, że mnie zadłużył zgarby, której dziś dostaję. Panie Albinie, już tak ściśle wierzę. Zostań się z nami, co ci to są żarty. Co mi powiedziała, powiedziałam szczerze. A ja wszystkiemu co do słowa wierzę. Godzin pochwały to nie jest uparty. Godzin litości, kto pokochał Klarę. Bo razem w litości. Wszelką wiarę. Tak drażnić, leczyć, to się już nie nudzi. Cóż, pójdź za niego. Ja tego nie mówię, lecz go już los niech litość osłodzi. Niech mu przynajmniej o przyczynie powie. Na co? Niech płacze, jeźdź, płaga. Ach, czego nie chcę i nie tak zrocha. Bardzo miłość, to jestem niewzruszona. Wszak ci się znajdzie łagodniejsza droga. I no cóż tam słów nie dosyć na znaku. Na co? Niech
może nam przed nim wynowszy trzy razy, kręcąc fartuszkiem, tygąc rad po raku, aby prosząc jękliwie, żeby bez urazy przyjął odpowiedź wprawdzie niezbyt miłą, ale ogólną dla całej ci jego. O, pewnie, pewnie lepiej by tak było, niż wciąż powtarzać w obliczu biednego, że jego miłość lub nie osoba ani się bawi, ani się podoba. Wierz mi, anielo, to wszystko za mało. Nie wiesz, jak twarde jest serce mężczyzny, jak prędko rany umiesz cichnąć blizny, blizny, co potem stają mu się chwałą. Gaj, gać, gniać! Oni w nienawiści, gniewie i wzgardzie mają swe korzyści. Także nareszcie, tracąc nas niejedna, tracąc cierpliwość, tracąc głowę biedna, zmudzona walką, ze wszystkich stron ściśnięta, musi pokochać, by pozbyć się natręta. Na cóż mi mówisz, co ja wiem dokładnie? Znam dobrze mężczyzn, ten lud krokodyli, co się tak czarni i tak układać na nim, by zyskać ufność i zdanić. Lecz że źli oni, możesz być takimi? Oj, by były kobiety dobrymi, jakiś z tego zwyczajny był skutek, radość dla mężczyzn, dla nas wieczny skutek. Wspomnij tę książkę, nigdy nie zapomnę. Męża to rydy życie biorą. I żal jednego tak zawsze zwycięża. Żal, że chcę dopiąć cel mnie do ognia. O, i my tak zamiar nigdy nie mieć męża. Mamy ogłosić. Mamy ogłosić. Głosić nieroztropnie. Wszystkim od razu odebrać nadzieję. O nie, nic z tego, moi dobrocieje. Wy, to ze zwycięstw lubicie się chwalić. Niech każdy tutaj, każdy z gra, każdy z osobna, by doznał mej skarpety. Wzdychaj więc każdy, pitowaj się we mnie. Dlaczegoż w tobie, przyjmij cię daremnie i moje serce nie więcej im sprzyja. Anielo, ręka, powtórzmy tu śluby. Nam wiecznej chwały, im wiecznej zguby. Przyrzekam na kobiety, stało się niewzruszoną. Nienawidzić lud męski, nigdy nie być żoną. Nienawidzieć? Tak. Oprócz mego stryja, i mego ojca, i zwierzchnych braci, i pana Jana, i pana Karola, i Józia Stasia, Kazia, i Stasia. Hola, hola! Na ostrożności nikt im nie zdradzi. Więc kochać nie wolno już nam będzie. Jedna dla drugiej kochanej się stanie. Jedna dla drugiej. Tak. Przykładnie. Lecz powiedz mi, Daro, osiem śmietnic będzie. Czy oni nigdy nie kochają szczerze? Nigdy. Pewnie. No cóż to udanie. Na co i po co ich nie rozumie, że lecz co czytałam, pamiętam dokładnie, że miłość kosza nad wszelką przygodę, że masz się kochać, wolisz skoczyć w wodę. A Klaro, zmiłuj się w głowę, to za wiele. Tak nie inaczej, tak było w tym dziele. Tak nie wiedzianie, rzecz wcale nieładna, że każda kocha, nie topi się żadna. Bo do przyszłości lub każdy przygody, pogłada nie masz jedna pokuty. O, wy mężczyźni, jak to was zrodziło, że nie ma kraju, gdzie by was nie było. A nasz pan Gustaw, laleczka warszawska, o, to ci nawet udawać nie trudzi. A jak już przemówi, to już wielka łaska. Chce się żenić, o się tak ludzi. Przynajmniej uszy od niej ocalę. Niby ta pewność nie cieszyła tak bardzo. Niech każdy kocha i w tym ma swą karę. Ach, gdyby miłości nie można było dać wiarę, byłoby szczęście większe na tym świecie? Oj, było, było przedtem, wszak pamiętasz przecież, cośmy czytały. Czy ja mam w pamięci? Ja tylko wspomnę, w głowie mi się kręci. Kocha się, kto się kłóci, dawne to przysłowie. Czy się ty zakłóciła? Oj, zielono w głowie. O, nie. O, tak. Aniela, to samo. Moja mama bardzo rozsądna. Radzimy wzajemnie. Kiedy dwie głowy radzą, nie radzą daremnie. Rozsądna zatem Klara, rozsądnej Anieli, zapewne tej rozsądnej uwagi udzieli, że grzeczność, a zwłaszcza swej matki domu, najmniejszej przynieść krzywdy nie może nikomu. A nawzajem Aniela, niech poradzi Klarze, że
nie krzywić, nie dąsać się zawsze. On nas nie widzi, ślepy i niemy, a czego bogać o zmęty łaska gadać, gdy milczy, gdy ludzi zabawiać. Jakaż to na wsi może być zabawa. I z zwierzęczkami o czymże rozmawiać? O pięknym czasie albo słabej porze. Miejskim rozumem zaśpiew u nas może. Przez litość gęsto daje mu zasłonę. Przez litość dzwoniąc stara się o żurze. To przegadać moje piękne dane. Ale czemu ja mama kochana? Cóż my robić mamy? Kiedy nas rozparty rzadko, bułgarki gadać, wina jedno oko, a my musimy mieć arygatkę są lub z gierlandkami tańcować wokoło. Przebóg! Cóż! Krzyczło! Zwać panem w pradzie noc, podpić się nie można. Niestety. Bardzo rozsądnie, ja sama się dziwię. Nie kobiety, nie, ani też balety, lecz grzeczność, skromność. Zobaczę balety. Zresztą Sradost, Albin, Ustaw to trzech mężczyzn. To są podróg męskich ustaw. Trzech razem obok. I czemuż im trzeba? Cóż chodzi kobiet? Ten słaby twór nieba, co im się nawet praw zbliżyć mierości. Naszym uczuciom nie sięgają wzoru. Na męskiej duszy twór zawsze niosły. Pęta, pęta, albo i skazę niosły. Nie wszystko straszne, to nas nie zastrasza. Mają wady mężczyźni, ma także płeć nasza. Zatem szale rozsądku, ta strona przeważa, co swoje błędy karci, a cudze pobłaża. Przecie deszcz ustał, pogodniej na niebie. No, ale czy przyjemna kołka w samej rzeczy, że rzecz nie bawia? Nikt już nie zaprzeczy, a teraz chory, a wielo na ciebie. Klaro, czy znowu? Albin mówił właśnie, że nam z nowych chmur mowa grozi słona. Dla mnie pochmurno, tak nawet ciemnota, bo i nadzieja powoli już gaśnie, kiedy tym smutkiem Klara ucieszona. Nie, nie, smuci się i to bardzo. Panie pracują? Mężczyźni tym bardzo, bo w tej pracy najprędsza obrona przeciw tym murom, które wieś obfita. Czy znowu? Twardo się czuję. Kto szuka obrony? O sobie myśleć nam tylko wypada. Tak. I o bliskich. To piękny i wolny. Bliski, nie bliski może być złudzony. Klaro. Ogólna więc rada. Radość nigdy. Dla popsutych dzieci. Wiem, zatem gdzieś zwracać. Do zwierciadła. Klara nie może rozmawiać spokojnie. Lada dmuchnięcie tej iskry rozlici. Proszę pani, mnie to dosyć bawi. Tak, no prawdy? Nie wiedziałam, czy moja mowa nie co nas sprawi. Proszę mi ścigać mi taki poczynak. Czegoś mi wzbraniasz? Bo miarę nie ma, lada mrugnięcie. Twoje mrugnięcie mogłabym się skrzywić. Pan Gustaw mógłby i słusznie się dziwić, że bliska cisza, a zwłaszcza w tej porze, dla kogokolwiek przyjemną być może. I owszem, owszem. Zdaje się nie dziwię. Mi się jest przyjemna. Przyjemna prawdziwie. Widzisz, co ziewa? Grzeczny. Niech ciocia powie, że ta grzeczność to chwalić wbrew gustowi. Nie wieś ma swoje zalety? Mówię szczerze. Na wiosnę bliski, kwiatki, drapki świeże. A w lecie to są te piękne żniwa, no i jesienią. Także coś tam bywa. W zimie wieczory? Tak. W zimie wieczory. Są zabawy. O, są każdej pory. Nas to samy zabawy i ludów przyczyna, kiedy bezczynnie każda wleczy się godzina. Różne zatrudnienia nie dzielą nam czasu. Jeśli w ciągłym odmęcie, wśród gwaru, hałasu, ciągle pragniemy nowych rzeczy, nowych ludzi. Tak wieś jak i miasto. Koniec końców znów. Dlatego nas zapewne nadzieja nie martwi, iż pan Gustaw potrafi bawić się z nami. Ciuciu, przybawi. A co tego? Chodźmy. Zostawmy samego. No i to, co ja
bać wam prędzej. Powoli. Gustawie, Gustawie, mój okrutny Gustawie! Tak, mościa dobrodziejko, ja się na psi bawię. Myślałem, że muszę kiedy ma ja ciekawe. To spałem trochę. Gdzie tam? No spałem, spałem. Nie ma co mówić. Jak się dziś poprawić, dziwisz się, stryjaczku. Otóż się dziwię, że zasnął dobrze i chlapał szczęśliwie. No spałem, prawda, ale z drugiej strony trudno go kanta uśmiechu poździerzy. Mając co, bosfletów? Z kobiet pieszony? No, bosflet. I by kto uwierzył? Dla Boga, chłopcze, boska na mnie klago. Krużność ściągam prośbą i uwagą. Powiedz, czy serce zastygło w twym łonie? Spać przy kochance, jak już przy żonie? Diabły ma ten fotel taki wygodny. Jakoś mi tak znienacka rozmarzyło. I chce się żenić, to zaloty modne. Chcesz spać, to śpi, kiedy ci spać miło. Ale w stryjaszku! Niechcący było. A cóż u diaska, miał, że się szybszy spin dookoła dobranoc powiedzieć? No, no, stryjasz, nie zakurzaj czoła. Wszystkie nieszczęście udają sobie w połowę. Jak? Co? Gdzie? Wszystko chcę naprawić ładnie. Guciu, Guciu, nie czyń mi zakały. Bądź też rozsądny. Tydzień mały. Będę, stryjaszku, będę. Co tygodnie. Dlaczego błagam? Stryjaszku kochany, wart twego gniewu, bądź jestem nagany. Umiem czuć, sędzią za swoje przestrogi. Dzięki ci, dzięki stryjaczku mój drogi. Guciu kochany, ale ja się boję, że ty dziękujesz i wraz zrobisz swoje. Nie, teraz jestem... będę zakochany. Samym albinem na wyścignie. A czekaj, znowu naprowadzisz biedę, za drwinki wezmą na guś tej odmianki. Nie, wezmę tylko raz na pół godziny. Lecz patrzeć będę, jak oni nie zgadną. A jak patrzeć? Już wiem. Wzrok nie był. Jak niegdyś patrzał stryjaczek na panią... Cicho bądź, cicho bądź. Widzę szalony. Ale co gorzej, to mnie trochę smuci, że pana na mnie kopił nie rzuci. A mój Gustawku, wszakże ty szukasz żony. Chciał, żebyś taką, co ściąga oczyma, jak wywołała, kto go przetrzyma. Lub taką, co spojrzy i westnie przed ciebie, jakby szeptała, poszłabym za ciebie. Nie, ja chcę... Niby jestem trzpiotem. Niby. Dobrą mieć żonę. Któż był trzpiotem? Gdybym nie czuł przymiotu panieni, już byście mnie tu odbili widzieli. Ach, jaki szalio przemówił przez ciebie. Prawda? Rozsądny mówię być potrzebie. Prawda, prawda. Byle tylko trwale. Idę więc śpiewać, biegać. Tego wcale. Sam się zdziwisz, jak się dziś poprawię. Czekaj, zmiłuj się, o Boże, Gustawie. Mi się pan Gustaw nie podoba wcale. Miłość własną, czekącą, co drugi należy. Najtrudniej mi przychodzi przebaczyć młodzieży. Tej wady Gustaw nie ma. Ma same zalety, a żadnej wady, prawda? Ma, niestety. A co jest? Roztargnienie, wesołość, pustota. To co mam obijać? Świat. Nie widzę nikogo. Właśnie, dobrodziejko, któż to już zaprzeczy? A ma serce dobre. Łamienie od rzeczy, to nie minie jak płochość. Czasem nie uleży. To jest szczęścia rękojnia dla żony i dzieci. Wszystko dobre mi. Kocham go jak syna, ale tylko ja jeden. To nie moja wina. I Aniela się krzywi. I wprawdzie? Ma czego? W jednej Gustawie. Wszyscy bić zabili. A ten sen jest szpiegostwo? Nie, lekceważenie. Wszak cię go obudził. A to jak ocenię? Potem wleciał do nas, jak wyjęty szałem. Co robił? Byłeś. Wszak ci na nią mrugałem. Lubię młodą wesołość. I wesołość szczera. Chociażem zbyt wyśmiecie, jednak wzgląd odbiera. A udana już nie ma do tych względów prawa. I tak dziś wzbudziłam. Szaleństwa dostała. Szaleństwa. Był szalony, to nie ma do gadania. Te czasy mi nieśmiałość do tego nas skłania. Drży stoi, a potem kup jak łów koń znalazł. Coraz miejsca nie zna ani płotu, ni rogu. No cóż, taki z Gustawem. Nikt nie wie, co gada. Co? On? Nieśmiały. Gustaw? Gustaw, ręczę pani. A ty Boże, biedny górco mały, trzech nie zliczy. No,
Prawda, że jest nadto śmiały, ale cóż ja mam zrobić? Wziąć go lepiej w kluby. Bo mówiąc między nami, tą ustawę kluby wyrabia ze strykiem, co mu się podoba. Oho, i jedna nie przeminie doba, żeby mu paternoster nie wleciał do łuka. Tak, nie dobrze. Właśnie pan trzęki. On mnie słucha. A jak on mi dziękuje za każdą przestrogę. Czy chcesz pani prawdy? Nie, no służyć mogę. Pani to dobrodziejka, psujesz panny swoje. Ja psuję? Pani! Bój się Boga. No się boję, ale tak jest. Drżał przede mną. Zapewne. I pewne. Szkoda, że dziś tu nie był, jak płakały rzędy. Ale chociaż ja zero, Gustaw to wędliny. Jednak nic mi nie kryje. Cóż znaczy o tym? Szkoda się do Anieli? Albo też do Klary? Cóż? Jakieś śluby? Dziecinne zamiary, o których nie chcę słyszeć. Domyślam się najpierw. Długo przy matce Klary mam było drugie. Wiesz, jakie przed oczyma miały tam pożycie? Przecież kilka razy książek przeczytałem w skrycie, równie jak mego szwagra, gorszące rozmowy. Boiły nie w duszę, ale w młode głowy. Obo nienawiść mężczyzn, którą ciągle puszą. A na coś zmieniać myśli, co się zmienić muszą. Zmienić się zmienią pewnie, lecz po prostu zakucia. Zresztą lepiej za mało, niż za wiele czucia. Ach, masz za dobrodziejka. Czy zawsze razy spiesz? Zawsze. Idź, powieść kucia. Czego powieść? Co ja pocznę z tym chłopcem? To rzecz niesłychana. Żebym go mógł trata związać jak barana, narzucić mu żonę, przywieźć go przed ołtarz. Szczęście tego obojga było zapewniane. Ale Piotr w sprawie, biskusz w stawie, jeden wiasek. Tu go trzymasz, tu nie masz, może pewny wiasek. A co Stryjaszku, jak pobrała wielka? Gdybym nie widział, nie dałbym wiary. Tylko coś trochę gruździ mi Anielka. Już tak za pan brat, jakby z jednej pary? Dąsa się na mnie. Anielka, no proszę. Ale rzadsze, tym większe rozkosze. Niech mało mówi, a kocha bez zmiany. Bo coraz więcej za serce mi chwyta. A ty coraz mniej. Nie? Nie. Czy żal? Żal. To źle. To dobrze. Cóż? Coś tego ma. Cóż bym zrobił? Jeszcze się pyta. Zmiłuj się, powiedz, czy duszy chciał ze mnie? Czy ta ratula pogryzła ci pięty, że kiedy mrugał i krząkał daremnie, gdy w susach, skokach, na wszystko zawzięty, tłukłeś, łamałeś nawet w jedną suczkę. Cóż złego? Chciałem pokazać ci sztuczkę. O, ty do sztuczek! Mistrz, jakby spadł z nieba. Lecz nie do takich niezgrabności trzeba. Kto z wesołości do głupstwa przechodzi, może rozśmieszyć sobie tylko szkodzi. Lecz kiedy głupstwem chce zabawić kogo, krzywdzi go w ten czas i zło idzie drogą. Prawda, Stryjaszku? Prawda co do joty. Co to za szczęście, że cię mam przy sobie, że zawsze radzisz w tak jasnym sposobie, bo nieraz głupstwo byłbym w stanie zrobić. Byłby? Dziękuję mi, Stryjaszku złoty, za twoją radę, za twoje kazanie. Już teraz jak każesz, tak i zrobię. Więc te rozmowy... Hej, panu Kaduka, już gardę stoi to miejskiej batanie. A, już zły, już. Nazbyt wielka sztuka. Z miasta przybywszy, wiejskie bawić panie. Wspomni ślad wielki, ho, grune domy. Mów on o rolnictwie, za cóż nas trzyma, że nad młot on od innej treści nie ma? O literaturze, fiu, jaki uczony. Żartuj, śpiąc ciebie. Nie żartuj, rozumny. Bądź wesół, przyjdziesz. Bądź smutny, pan dumny. Dosyć, że na wsi nie będziesz poznany. Rób mi, mów co chcesz. Zawsze wart na gany. Ale Aniela, czy jest tak, że jej warta? Cóż mam z nią mówić? Mówiłem o łanach, łąkach, strumykach, owcach i baranach. O czym jeszcze mam mówić u tamta? Kiedy się gniewasz i sadzisz szartami? Ale cóż myślisz? Nie gadam z panami. Panna, nie panna, jak to już wygląda tak ściśle. Mój Stryjaszku, jak ci się zestarzał, wynieśmy wyrzec, co z zapałem myślę, stosów na jedno będę wiął powtarzał, i mnie powoli do celu przybliży. Bo myślę jak woda, i ciaśnij tym wyżej. Argument jasny, porównanie piękne. Z panną sam powiedz. Wiele razy uciekne, kocham was pannę, a ona odpowie, kocham was pana. Już ci porozmawię. A jak nie kocham? Także koniec będzie. Lecz z sobą końca i diabeł nie dojdzie. Ale stój, czekaj, zatrzymaj się w pędzie. Wiesz, jaki zamiar Anieli i Klary? Nie. Żadna za mąż nie chce i nie pójdzie.
Jak to, stryjaszku? To nie dobrane. Co, mężczyzn zgubić? A ci pani skic nocy? Może tak wszystkie... Aj, chcę ty mój świat. Po drugiej wojnie jest zamieszanie broni. Pokoju, proszę. Już od jego strony? Nie każdy rodzin. Pierwszy wędzarunek? Podpinek, bystro. Wzajemny szacunek. Neutralność moja. Być nie może. Zróbmy zaczepno-odporne przymierze. Szynka bez wary. Co dobrze wiary. I w żebrach ubogi skarb znaleźć może. O, dużo nam to drogi. Odległość celu nadziei jest mniejsza. Trudna to zdobyć. To jest skromność trudniejsza. Wojna więc? Przeciw pani jestem zbrojny. Ja trzymam sprawę. Zresztą dzień muszę. To na wspaniałość. Punkta więc ułożę. Żarty. Ja proszę. Bardzo temu wierzę. Radzę. Błagam. Czy on to nie widzi? Wiernie dotrzymam. Czy on co nie śledzi? Dwakrot przysięgnę. A ja z Anielą. To nie ma wojny. A tu dlaczego? Bo jestem spokojny. Jak mężczyźnie, lecz pan nie przystoi. Nie, otwartości mężczyzna się boi. Chciałby już okryć swą duszę mgłą i mieć dwa światła i stać między dwiema. Skąd to mężczyzna takie zęby mamy? Owszem, pochlebne. Głębokie problemy. Nie bój to rozum rozwiązać w stanie. Zwodzić i zdradzać najmniejsza sztuka. Każdy z nich chluby i mniej nagrody szuka. Im więcej ofiar na liczbę na kłamie, tym chwalebniejsze umiejętności się znamie. Bardzo panią żałuję. Bardzo panu dziękuję. Jeśli łaska, to z jakiegoż powodu? Przez tak niewinną duszą, tak za młodu, już doświadczyłaś, co jest męska zdrada. Tak? Już doświadczyłam. I któż to powiada? Zdrowy, choroby. Bogać się na nędzy. Taki zdrady to nie był zdradzony. Z kilku zaś książek czytanych czym prędzej, rozsądek zbrania ogólnej nagany. Ależ i przykład zostaje pan. O, przykład. Przykład dobrej i złe mieści, ale najczęściej złym nas tylko męci. Szcząc za ten przywny, co jej pcinie wieści, na dobra Klara poprzysięgła sobie, nie uszczęśliwić żadnego z czcicieli. Któż to mówi? Kto? Albin. Pan Gustaw pewnie ze strony anieli wkrótce podobne śluby nam ogłosi. Każdy się lubi dzielić własną chęską. Panna Klara walczy dużą męską. Zapał, który jej rumieniec wnosi. A co wadzonej przed oczynem stawia? Zapał jest zapał. Wiem, co objawiam. I powiem 100 razy powtórzę. Iż moja mężczyzn znieść nie może. Nienawidzić ich moje przedsięwzięcie. Dwakroć przysięgłam i do Boga święcie. Nie zasłużyłem na nienawiść wcale, lecz na gniew bardzo. Nie na mnie. Twój pani. Nic nie wiesz. O wiesz, lecz przebacz wspaniale, pewnie co własną puchość gani. Czemuż w tym domu? Ach, jakież pytanie. O czyjeś więcej mogę oddać zdanie? Błądziłem. Czy tak? Wyznaję. Więc wierzę. Przebacz. Niech i tak będzie. Szczerze? Szczerze. Dobre jest odkąd po swojej kolei, ale tymczasem mi dobroć anieli za własne szczęścia nadzieją udzieli. Żadnej nie dzieje. Nadzieje nadziei? Nie czynią czasu. Za ostro było. Wiesz, że wiadomo jest zamiar mego stryja? I że temu matka pani sprzyja. Nie. I to wszystkie najdroższe życzenie z tej pani ani spełni? Nie. Nie? Nie. Już krótko. Ale otwarcie. Aż miło. Nie. Czy wrzecie śluby? Ja nic nie wiem o tym. Nie chcesz iść za mąż? Teraz nie. Lecz potem? Już przyszłość zgadnie. Czemu zgadnąć nie ma? Zgadnie, bardzo łatwo zgadnie, że wkrótce z trzaskiem, turkotem, łoskotem, jaki konkurent ten dziedziniec spadnie i się objadzić nie mógł, on jutro otrzyma. Także tak będzie? Wszystko to być może. Jednak ja małą uwagę przełożę. Nie chcesz niczym mieć nadziei w zdania, ale porywczość nikt mnie nie zbrania. Ja o to proszę. Tego nie rozumiem. Cóż nie rozumiem? Jak to nie rozumiem? Nie chcę zrozumieć. To być może. To śmieszne. Wszystko być może. Na honor, wdzięczny. Ja to się...
Ja podobać nie umiem. Jaki sąsiad? Jaki armię skóry? Smętny kochany, aspirant ponury. Tysiączny bez nienagody odbierze. Czy jest on przykry, a nie wiem także? Przykry? Dlaczego? Nie. Nie. Szczerze? Szczerze. A mi się spojrzysz. Jak? Jako ziemlę. Jakże? Gniewaj się na mnie, gniewaj się raczej. Gniewać? I za co? To nie rozniesienia. Czy to tak bawi? Czy to tak przyjemnie, że cierpię tyle? Oho, już cierpienia. A już nie wiesz miłości ku tobie? Nie wierzę. Żądaj dowodów ode mnie. Powiedz, co czynić. W jakim moim sposobie. Wszystko zupełnie. Nie mówisz mi o tym. Tak? Tak. Mam milczeć? Proszę. Długo? Zawsze. Nie. Nie mogą być rozkazy łaskawsze. I przyjemniejsze udzielone zwroty. Kochać i milczeć. Przed tym, gdy milicie, milczeć i kochać. Tak całe życie. Skończę wstręt taki. Skąd wstrętu przyczyna? Może to zmniejszy, jeśli moja wina. Ale wyjaśnij, że ja wiem przecie. Ja wstrętu nie mam też nikogo w świecie. Trudna jest miłość zaraz w pierwszej dobie. Ale nienawiść, niepodobna prawie. Na dzisiaj celem smutną próbę robię. Nowy przykład oczu w twoim stawie. Musimy mi pamięć ten przedmiot miły. Łatwo ci kazać. Nie spełnić nad siły. Słuchaj, Emilo, słuchaj tego głosu. Co biedny zwierzę całą przyszłość losu. Z otwartą duszą, jak przed pustem stoję. W trudnego szczęście i nieszczęście moje. Znów się na szali, ale znów pomału. Jak to? Słowa odchodzisz ode mnie? Tej więc, do której zawsze nadaremnie każdy nieszczęście słuszne prawo rości. Patrz! U nóg twoich błagam twej litości. Znaczy, czy demony, czy też mam pokazać śmiałe nadzieje? Trudne domysły to razem zawiodły. Przyszło mi się ciągle wchodzić, siedzieć i trąkłem. Ale nie, nie, ja wiem, co się dzieje i będę mogła dokładnie powiedzieć. Dałem choliny, wejdzie nie widziano, sentymentalnych westchnień nie widziano, słów nie słuchano i cóż nam pozostało? No nóg. Śmierć? Lub miłość? Lecz wypadło mieć na ręku szpyl, szpadę, lub głowę, albo i wreszcie morderczy nożyczki. Cóż, stoimy? Tak, bez klucia, bez mowy i wszystko od pierwszej potyczki? To zwycięstwo tak łatwe, prawdziwie, lecz się nie cieszę, tak łatwo chwiliwie. Kołczan już próżny, zatem żadna strona, tak pewno tak. Widzieliśmy w rozpaczy. Znalazłabym jeszcze pocisk na obronę, lecz bez żartu. Cóż ta zmiana znaczy? Czy jest to znów radnego skutek, czy też do wcipu nagłe przesilenie? Aż mówię, bo nie czuję w sercu smutek. A to bezstronnie moje błędy cenię, aby mógł zwracać do wcipne pociski. Cel moich życzeń, którego był bliski, teraz niestety prawie z oczu tracę. A najboleśniej to rozdrażnia duszę. Że własną winę, własnym szczęściem płacę i że słusznie jeszcze przyznać muszę. Zatem czy zganisz lekkomyślność moją, z której nadziei zaufał bez zmiany? Czy brak grzeczności uznasz godnym karę? Jak chcesz, tak nie skarcz. Jaki bądź pozorie, zawsze mi powiesz, nic ja sam sobie. Wyższość mężczyzn w rozdanie kobiety właśnie przed chwilą doznałam niestety. Ten teraz mam was uprzedzać się w uchwale, zwłaszcza gdy na rozsądku szare własna przebiegłość własne błędy składa. Ani nie powtarzać, nie tym wypada, lecz te skruche szale z jakiejże wielkiej pochodzą przywiny. Tak, pan notaro, uznałem manierę. Dotąd rozpaczy nie widzę przyczyny. Znaczy widzę, jak błądziłem wiele. Pan Gustaw zapewne ją kocha. Ubóstwia. Powiedz, a powiesz za mało. Czy nie jest to tylko skłonność płocha? Miłość najczystsza, jaką niebo dało. Czy będzie ona stała? Życiem trwać będzie. Życie mi tylko zgaśnie. To pewnie Aniela wyjść nie chciała. Nie chcę słuchać. Stąd to rozpacz właśnie. To źle, ale nie może wysłuchała. Co
to miłość, nie śmie, to przyjaźń, Krysi. I mu prawo, i mu żal przełoży. Panu Karol, z kogo się nie myśli? Ach, powiem jej, jak jej pan Gustaw był wszudy. Śpioł, lekkomyślny, w głowie roztrzepany. Zły, dumny, zakochany w sobie. To trochę nadto, to będzie za wiele. Przewiejskie dzieci widzą jej o sobie. To trochę dużo. Że jego wzniemania godność na wsi godna ośmieliska. To bardzo dużo. Że brak na rozumie. Hola! To nadto, obraz zakazany. Cnych pan biorę nie szczędzę nagany, ale zaraz im powiem z drugiej strony, że jaki się poprawi, to się uzna w błędzie, że im miłość szczera, tym... no, tym uwieńczony, im wolniej wzrosła, tym wytrwalszą będzie. Lecz, że jeśli jeszcze nie jest jej przyjemna, no wiecie, o co chodzi. Winna przynajmniej wynagradzać winę. Jarek. Tak, wszystko moja panna Klaro. Czytaj w moim sercu i 30% ze mną. Tak, moja panno Klaro. Przed nie wytrzymać nie mogę. Ach, właśnie, czegoś zastrasza. Męska przebiegłość wasza. Niech straszy raczej nasza słabość. Bo kto mi tylko przyzna, że do zwalczania mnie trudny mężczyzna. Ufaj mu szczerze, a w postaci męża ujrzysz zbitnego, zdradliwego męża. Poprzyj się woli, chciej mieć własne zdanie, lwem strażniony, tygrysem się stanie. Znaleźć tur do jego pioseneczki, jak i zwyciężona wywód z każdej przeczki. A na rozumu kręć się zawsze kolem, a na jej babu wywiedziesz go poru. Jeśli się mylę, próbka dzisiejsza mego mniemania od dzisiaj nie zmniejsza. Także wyraziwszy szeroko i długo, mam zawsze zostać uniżonym sługą. Tak, że kocham szczerze i do twardzie otwartości wierzę. Jestem spadnistą. Hola, jest czureczko. Ostry rozumek, ostry ze słóweczką. Nie w parę za wiele nie woda. Musisz mnie zwrócić? Chcesz wybiegu? Zgoda! Ja dobra, ale uprzedzona. Co ufność niech do niej dobyć dokona. Romans ułożę, jej zrobię zwierzenie. Na czas kochankę w przyjaciółkę zmienię. Zyszczę jej litości bez swej obrony. Łączy dwa serca sekret podzielony. Tak, zbudzę czucie miłości obrazem. Zbudzę tu sobie i ustalę razem. Otóż to jest. To powód wszystkiego złego. Chodzi, łazi cię, Albina. Płacze, tak nie wiedzą czego. Pięćdziesiąt lat czy szoka. Pięćdziesiąt lat wzdycha, kocha. Teraz każda myśleć będzie, że to tak się miłość wszędzie. Już łzy lejąc dzień i w nocy, sam się zmienił we fontannę. A tymczasem bez pomocy ja mam znosić twoje pannę? Kochaj ją tak poddanie, a wzajemnie ci się stanie. I daj władzę rządzić sobą, aż on tobie sama przyzna. Wróć płaczem i żałobą, a zwyciężyć jak mężczyzna. Inaczej muszą tylko wariaci. Bądź zdrów, niech cię wszystkich gaci. Gdzie poszła? A kto? Tego nawet nie wie! I ją teraz szkoda? On przed srogiem w niebie. Gdzie mam wylać łzy moje? Gdzie wylać westchnienie? Chwała ona trwała lat 10 i jeszcze się nie zmieni. Hej, tylko chwilkę. Cząsteczkę chwilki. Klara, patrząc na mnie, choć trochę za chwili. Nigdyż, Klaro, nie przyjdzie chwila wypłakana, kiedy balsam otrzymam zrobię serca rana. Otrzymać może, ale nie ode mnie. Ja kocham. Ja wiem. Dlaczego? Daremnie. Błagam. Dość już, proszę. Okrutna. Ach, okrutna. Ty może śmierć.
Daj Boże! Oby mógł przestać kochać. Daj Boże, żeby raz Pentek odzwonił. A patrz pan, nie latał za nim w pogoni, żeby choć raz chustka padła do stolika, a patrz pan nie biegał, nie leżał na ziemi, żeby chciała nożyczek, nożyka. A patrz pan nie latał, nie biegał za nimi. Na stoletnie życie! Tak! Właśnie! Na stoletnie życie! Nie, to wprawdzie jest już nie do zniesienia! Jeśli pragnę wypowiedzieć wszystkie życzenia, jeśli bym całe życie chciał poświęcić tobie, przecież to mówi miłości w swojej osobie. Ale, żebym nie mógł zwiększyć serce na dwie, powiedz mi, Klaro! Ty przed to zasłużył na wzgardę! Nie, na wzgardę nie, ja tego nie mówię! A jeżeli nie wzgardza, jak życzę to sobie? Przykre mi często z jego cierpienia. Na szczere wierzę, lecz to nic nie zmienia, bo na głos mężczyzn Klara ucha nie ma. Nienawidzić, że wszystkim przyrzekła, go trzyma! A w tej nienawiści moja część nie mała. I największa. Ach, Klara, gdybyś powiedziała, że się na twe wejrzenie mojej duszy dzienie, pewnie bym nie zesiła. Nigdy? Dość już, proszę! Krótka tym słowem śmieć! Śmieć, no, nie wiem. Chcę tej nowej grubi świat ci pozazdrościć. Żaden jeszcze mężczyzna nie uda z miłości. Żaden nie mógł, ale nie jeden chciał szczerze. Chęci więc ze skutek trzeba czymś pomierzyć. Odchodzę na ten śmierć pana Albina. Moja żałoba od dziś się zaprzyja. Ach, dobrze śledził, widzę. Szczęśliwy Gustawie. Cóż raz to sam poradzi łaskawie. Nie kochaj tak czule, że a będziesz kochany. Nie kochaj, już mu na zawadzie, że ktoś kocha szczerze i w tym szczęście kładzie, już go kąci, już by chciał odmiany. Uważa, wstychasz, płaczesz, sam nie wiesz czego. A sam nie wiesz czego. Czy słyszał kto co podobnego? Każda zechce już zadać tak długą pokutę. Pokutę, dobę, godzinę, minutę. Nie daj jej sobą rządzić. Nie daj sobą rządzić. Brawo! Kto mi piękne prawo? A ty nią rządzić będziesz. Co? Co? Już rządzić chceć. Och, jaka to ma być sprawiedliwość na świecie, kiedy jeden nauczy błądzić, a pierwsze słowo nie daj sobą rządzić. Jednak słuchaj, chodźcie, to tam rzecz to zrobię. To raz, co to profesor. Co zrobić? Pójdź sobie. Gadaj, gada, milcz, milczy. Idź, idzie, stoi, stoi, a niechże się sprzeciwi, niechże się Boga boi. Bo ta chlebość, mimo woli zdania, nienawidzić i kochać go mi zbranie. Anielo, jedno już ostatnie słowo. Ach, tym ostatnim już dzisiaj końca nie ma. Lecz w nich nadal nie wszędzie, no bo chcę raz ostatni teraz wyznać szczerze, że kiedykolwiek i każdy w tej mierze taką mylnie ode mnie odpowiedź otrzymał, jaką dzisiaj pan Gustaw dziś ode mnie bierze. Przedsięwzięciu więc nie swojej osobie, choć całą nieprzyjemność proszę. Lecz gdy nie może w otwartym sposobie, nie był może o spodę przynoszą. Chcę się spodziewać, że moje wyznanie ściśle tajemne dla wszystkich zostanie. Ponieważ nie wbrew rozkazom matki, która choć rozumie, że znaczne siatki czasem usidzić mogą. Słowem, mój zamiar zakazała głosić. Muszę cierpliwie oświadczenie znosić, muszę wśród poznać nim odprawię kogo. Równie więc prostą ja pójdę drogą. Ja pomimo radosna rozkazu, chcę ci moją odsłonię od razu. Kocham. Ach, wiesz, jak tyle coś słyszała. Ależ mi pozwól. Ciebie, anielo. Raz więc chęci przeciwne niedzielą, tobie nadzieja teraz moja cała. Dziwisz się. Wierzę, lecz tak jest w istocie. Splint, który ojca zastąpił sierocie,
którym losem od kolebki prawie ciągle się dotąd zajmował łaskawie, żoną na koniec nagrody ode mnie. Czy jaki? Przebóg! Ktoś był łzy błagania, wszystkiego murzył. Wszystko nadaremnie. Musiałem przyjrzeć i zyskać rękę twoją. Lecz dzisiaj, gdy miłość myśliły usta moje, bałem się skryć i truchlałem w duszy. Jak to, ze strachu? Tak, tak. Niestety. Zyskać swój uśmiech, przyjazne wyjrzenie. I chlubą, szczęściem, nie wiem nazwać muszę. Jednak tworzyło nie moją już duszę. Miłość ku innej osobie? A cóż by mogło bronić przeciw tobie? Kochałem wtedy, kiedy ciebie poznał. Stąd to dwuznaczne na postępowanie podpadło waszej tajemnej naganie. Lecz sama powiedz, już wyśle? Ja wcale w tym zamęcie jedną wyznać stryjowi. Ileż to razy, do nóg rzucony i ze łzami w oku, wszystko wyznając błagałem wyroku. Cóż mówi na to? Powtarza rozkazy. Ty masz niestety zostać moją żoną, którą mi zamiar więcej wstręt oddala. A zaś kochankę sercem poślubioną nawet przed sobą wspomnieć nie pozwala. Dlaczego? Krótko mówiąc, dla dawnej sprawy, którą ze sobą mieli mój stryj i ojciec Anieli. Anieli? Im jest stosowne jedno, macie obie. Stąd jakiś pociąg zaraz w pierwszej dobie, jakby przyszłoszy, czułem ku tobie. Gdyby ja tylko kochałem, a męki moje były tylko działy. Ale czuć zawsze, że takie szatwiecie, takim bolesnym powtarza się skrycie. W drugiej istocie, droższej nam nad życie, to przeciw cierpień przychodzi pojęcie. To przeciw sobie zwraca własną rękę. Wyska się czucie i daje jedną rękę. Panie Gustawie, co to jest? O Boże, zabić się, zabić? To bardzo ładnie. To wielki grzech. To w niego popadnie wieczne męki może cierpieć na tamtym świecie. Ratuj mnie. Będę, lecz czy mogę? Możesz. O śmierci nie będę słyszała. Nie. Jeśli jeszcze dotąd trzęsę cała. Chcesz więc? Ale jak? Ja ci wskażę drogę. Staw się do matki. Dobrze, ja się ustawię. Proś. O, dobrze, będę prosić. Płakać się. Aż mi przyrzeknie pomagać w tej sprawie, lecz nie rozpaczaj, mój panie Gustawie. Mówię więc ręką szczęście, życie moje. Moje? Na Boga. Matka uproszona. Ach, będzie, tylko się nie boję. Lecz koniec końców, cóż potrafi ona? Stryja przebłaga. Prawda, wyśmienicie, biedna bez łoki. Przemów, nie teraz. Miała mi przyczynę oskarżyć stryja o zbytę kobinę. Że twoją spokojność, nawet przyszłość całą, chcąc mnie powierzyć, narażała zbyt śmiało. To by ich przyjaźń nigdy nie zerwało. A ja nieszczęsny, chcę w niebu stron obu, cóż mógłbym zrobić? Jak wstąpić do grobu? Ach, cóż więc czynić? Chcesz mi pomóc? Chętnie. Zostańmy zatem takie do tej chwili. Ja niby zawsze zakochany w tobie, ty na tę miłość patrząc obojętnie. A później, gdy nas już będą nabili, głośne, wyraźne oświadczenie zrobię. Ty mi odmówisz w podobnym sposobie, tym zwrotem, którego matkę to nie zdziwi. A stryjaszek, choć się trochę skrzywi, brak posłuszeństwa zaszukać nie będzie. Wtedy dopiero wstrząs tej obrony. Przepłakasz matkę, poświęcisz w tym względzie. Rozumiem, dobrze. Więc bez nienawiści. Będę się cieszyć, jak się nasz plan ziści. Jeszcze ci ufam, że zwierzyłem tyle. To jedyna opieka, ochrona. Bez ciebie szczęścia nadzieja stracona. Niech z twojej ręki aniele otrzymam. A dosyć życia nie mam oddał dobrą, co by niegodnym się stanie. Brawo dzieci, brawo! Przepraszam, mi stryju. A to co znaczy? Kiedyś już słyszał łajże mnie na szlapo. Kończu, gniewaj się. Widmi się rozpaczy. Bitwa ręka w srodze nie odpycha. Nie będzie się stryjać w ulicy. Słuchaj no, śpiocie. To za mało. Czyś to oszalał? Dobrze. Już się stało. Jego już nadto. Wszystko jej wyznało. A nuże teraz, wyjdzie czy zabawę. A do stukatu! Drwisz sobie? Stryju, mój stryju, chcesz mnie widzieć w grobie? Dosyć tych żartów, dość już, mój panie. Rób sobie, co chcesz. Niech co się chce stanie. Ja szalonemu nie chcę szukać żony. A to wariat. Wyraźnie szalony. Cóż teraz będzie? O, ścierpuj mi kolana. Nie dał się zmiękczyć. To rzecz niesłychana. Może nie słyszał. Jak to może?
Może... Samaś mówiła. Nie, ja cię pytałam. Bez potrzeby ta otarcia cała? Może nie słyszał jeszcze pewny prawie. Wszystko zerwane, nie ktoś mi zadał. Jest znienacka i tak podszedł zdradnie. Tu się jeszcze zapomogę w tej sprawie. Jego planu zwierzyć nie chciałem. Jakże też można w porywczym zapędzie zniszczyć od razu to się przedsięwzięcie. Biedna Aniela, ileż będzie, cierpieć będzie. Jeżeli kochać tej Eugenii. Kochać ją trzeba. Bo przysięgłem sobie. A, kochać nie wierzę. W tym moje życzenie. Sama więc widzisz. W tobie, tylko w tobie pomoc mam jedną wszystkie nadzieje. Cóż ja pomogę i co ja odmienię? Radość mi, tak dobre i serca obolenie. Jeśli nie słyszał, wszystko ja naprawię. Nie trać więc czasu, idź panie Gustawie. Ty zaś unikaj przed nizmi rozmowy. Ale się staraj, abyśmy po chwili na dalszej jeszcze w tym względzie umowy znowu sam na sam ze sobą byli. I opisz zawsze, ciągle pamiętała, że w twoim ręku moja przyszłość cała. Nawet więcej niż szczęścia anieli, z którą już w świecie nic mnie nie rozdzieli. Dziwnie i dziwnie żyło mi uszy jeszcze słowami do tych nieznanych duszy. Och, jak on ją kocha, do mnie nie zwodzi. Wszystko, co powie wzrok, jak nie dowodzi. Ona z nim szczęśliwa, on z nią szczęśliwy. I na czym, że nie na czym jeszcze zbywa? Jednego słowa do szczęścia im trzeba. A do jakiego? Jakiego? Nieba. Kochając się, kochając mnie szczerze. Jestem szczęśliwa, że w miłość nie wierzę. Jednak to miłość jest. Trwa. Dowiedziono. O Boże, serce nie czuje się chłona. Kiedy tak do nas piszesz dział może? Och, Klaro, Klaro, żebyś ty wiedziała. Lecz nasza przyjaźń zdradzić ci nie może. Wszystko ci powiem. Krótko więc rzecz cała. Gustaw już nie mnie, lecz kocha Anielę. Kogo? Anielę, ale radość broni. To wielki sekret, nie wydaj dla kogo. Ale ja nic nie wiem. Bo to już za wiele. Co? Ta zawziętość, nienawidź być zdrowa. Czyja? Ta Boska. Do kogo? Do niej. Ach. Nie martw się o panu Bereną. Gustaw się wcale nie chce żenić ze mną. Ach, to źle. Mężczyzna powinien ci zawsze, ażby poznał, jak kobiety nie tak, zwłaszcza ten łup, który rządzi. On nie tak biedny. Biedny? Musiał budzić. Widzę, że wzbudził już uczucia łaskawsze. Dla wszystkich mężczyzn nienawidzę go bardzo. Ależ on swój los w mojej ręce składa. Bronić go muszę. Tak, i bronić rada. Rada, nie rada. Zdradzić go nie mogę. Zdradź kogo, zdradź duszyczko, zdradź sułtana. Nigdy, przenigdy, ja tobie pomogę. A dasz Aniela tak szczerze kochana? Znowu nic nie wiem. Wszystko ci wyjaśnię, mówże. Gdzie mama? No, pomała cię właśnie. Ona tak dobra. I jej wszystko zwierzę, jej tylko jeszcze, a więcej nikomu. O, Anielo, niech cię pan strzeże, żebyś z męskich sił nie wniosła stromu. Ja już twoją nienawiść swobodną, to widzę. O, jak cię kocham, ja jej nienawidzę. Panno Anielo, ależ panno proszę złożone. Ktoś tu znać Gustawa, gotów byłbym przysiąc, że to jego sprawa. Oj, wróciu, wróciu, kiedyś ja przepłoszę. Czekaj, no, czekaj. Chodź, mam cię, tak. Co to znaczyło to przebacz stryjaczku? To tak. Jak to tak? Od tak. Co to znaczy od tak? Niby nic. Nic? Nic. To nic nie było. Przebacz mi, stryjaczku, zwikuj się rozmawczy. Ach, to rzecz jasna, miłości niemiło, kiedy się czasem dużo zaprzeczy. Kłótnia lub sprzeczka, albo w innej rzeczy, potem wyczucia mocniły mająca, sama od siebie walczy lub potrąca, stąd koniec końców kres wszystkich igraszek. No to rzecz jasna, rozumiesz, stryjaczek. Ale czekaj, no, ja nic nie rozumiem. Już wyraźnie powiedzieć nie umiem. Czekaj, że kręczał jakby do pacierzy. No to mi stryjaczek nie wierzy, nie wierzy. Kiedy tak, dobrze, wiem co zrobię. Także zajechać i pojadę sobie. Janie, hej! No wróćcie, wróćcie mój. Ja mówię. No już, już, stój, stój. Ja się tłumaczę, dobrze, jasno, szczerze. Już, już rozumiem, już wszystkiemu wierzę. A to saleta, skra, ogień, płomień. Kluby, stryjaczku. A
Angujcie, mój ludy. Nie słuchać rady. I słucham i cenię, a czy dokonam, to nie będzie próby. Czemu Klara? Klara. Ta Klara to prawdziwie boska, no nie kara. Wszędzie jest pewno, we wszystkim załadzi. Przy tym zawzięte jak kogucik młody. Pili zawsze, tak w górę sadzi. Wiesz co, stryjaczku? Na przykład. Cześć się z nią. A przelot! Zrób mi tę grzeczność. Pomysł zgodnej głowy. A to mi bruździ. Dlaczego ja, stary, bruścić nie będę, nie bruścić ty swojej strony? Na cóż Albina jakieś nomowy? Chcesz jej zbuntować? Albin już zbuntowany. Tak to. Panie, jak kot zakochany. To? Albin? Albin. Ten Albin? A to nie dowiarek. Tak, tego kochanek już nie schona. Na gadanie to już rzecz dowiedziona. Ten Albin? Nie wszystko złoto się nam świeci. Oto sztuczka kocha. Jedny przysięga, drugiej cię kocha. Ale z anielą jakże idzie dobrze? Co to magnetyzm? Magnetyzm? Co to? Co? Powiedz. Ale skąd o tym w tej dobie? Magnetyzm, mówią, jest to wolna władza, co z ciało w ciało tu życia wprowadza. Jeśli mam zatem zarodne siły, powiem mój własny, w obce czuleć żyły, dlaczegoż miałbym w pięknej młodej duszy? Zdaje jak śmierć, co świeżo tu kruszy. Przez silną wolę, pałające tętna, z tego uczucia nie wycisnąć piętna. Jeśli rozumiem, niech nie piorą czaśnie. Kocham i będę kochany. Jaśniej, wyraźniej, lecz trochę zaśmiał. Śmiałeś być szczęściem, jak szczęście ten trwało. Będziesz kochany, ale nie bądź śpiony. Pomój stryjaczku, powiem myślę, co tam. A czyż nie myślę i nie smażę głowy? Ja też ci zawsze dziękować gotowy. Dziękuj, kiedy chcesz, lecz popraw się razem. To już się stało za twoim rozkazem. Dobrze skończyć mam wszelką nadzieję. Będę się zwracał na to, co się z nimi dzieje. W zgodzie, czy w kłótni, we wrzawie, czy w ciszy, niech oko drzymie, a ucho nie słyszy. Cóż z tego będzie? Co będzie? Wesele! Rozsądku mało. Pewności sobie. Tak już. Stało się. Kocham ją szalenie. Lecz ona... Wcale nic. Jak to nic? No nie ma tu nic. Na ręku. Już tylko. A jak będzie... Rolę odmienię. Kiedy? Tu się pan zatrzyma. Trzymać? Pewnie. Ten co jest... Jest, panie. Czy jak rozwiązać? Dla koniuszek. Ja nie! Słucham! Głupiś! Tak? Nie ten zabija. Ja mu nie piszę. Któraż ręka boli? A co cię to opoci? Pa, masz prawo za mąż. Pierwszy raz kocham. Ależ panie. Byłaś babo. Inna to miłość. To ta sama. Kłamić. Lewa. Ręka. No tak. Także powoli. Będę kochany. Rękę mi złamiesz! A któru, panie? Już dostęp do nika. Krążać nie sztuka. Ale milczeć sztuka. Już czuję wilgoć. Zbliża się fontanna. Albinie smętny jak rosa poranna. Tak mi łaskę z twoim wypełnia dom cały. Jednak boi się tych czuły skały. Więc się stanął zaleczanym kwasem, inny ci sposób poradzę tymczasem. Poradzę, poradzę lepiej niż rano. Szczerze poradził? To będzie co? Cóż ci się stało? Żeby mi pokazano! Weź mi więc dać tym poniekąd trud. Pierwej pocieszę. Nie pocieszyć. Ja bo... Stara cię kocha. Zbyt bolesne żarty. Ręczę. Nie wierzę. Przysięgać trzeba. Jak wiesz? Cóż to jest? Nie chcesz, nie wiesz, uparty. Ale nie żądaj, bym zdradzał zwierzenie. Ach, zostawię. Słów nie mam, kurzy moje. Co to Albinie? Kocham je. Szalenie. Cóż teraz będzie? Albina ożenie. Zgrałem. Ale jak nastroje, tak ty grać będziesz. Dobrze, cóż robić. Zwali przedsięwzięcie, które twych nieszczęść przyczyną się stało. A potem zmusić, by prawdę wyrzekła. Szczęście za wiele. Czegoś ci tak mało? Z nią nie ma.
Nudny, śmierdzie piekła. Cóż chcesz? Słuchaj mnie. Słucham. Daj jej uczuć, że inną kochasz. Przemów nie godzinę. Czas jaki? Nigdy. Dzień jeden. Nie chcę. Godzinę. Wśród umrę. Żelby. Nic mnie nie miał uczuć. No to udawaj, że się gdzieś zgasił w sobie. Nie mogę. Wreszcie, że kochasz mnie tyle. Udawać. Trochę. Nie upadnej siłę. A Bóg daje, żeś pękł. No to milcz. Jak długo? Dzień jeden. Milczeć. Nie mdleć. Dzień. Nie wzdychać. Nie wzdychać. Ach, ciężko na mnie. Raz o drugą wszystko odzyskać. I po całej dobie będziesz mi więczeć, wzdychać, prychać, kichać. Ale nie teraz. Nie teraz, Ulita. A gdy nareszcie, jak ty to rzecz zrobię, jak pozna Klara, że Alvin nie wzdycha... Wtedy Alvin na ożenie. Ożenie. Jutra. Ale w zupełne milczenie. Dobrze. Daj słowo. Ale... Dajesz? Daj. A teraz... Bądź zrób. Kochaj mnie. Idź sobie. Tak zatrudnienie dla Klary sposobie. Kocha go czy nie? To nie jest ciekawa. Zajmie go zatem ta odmienna sprawa. Niemniej dojdzie po zakrętach wielu, jak krok po kroku zbliża się do celu. Słyszał radość? Nie słyszał. Ach, oddycham przecież. Wszystko naprawił. Miałam swój jaźni. Tyle dobroci, tak rzadkiej w tym świecie. Tyle dowodów troskliwej przyjaźni. Ileż wdzięczności miał go do mnie. Cóż uczyniło wdzięczności godnego? Chcesz go przyczynić? Przecież tak przyjemnie. Masz dziś sposobność. Proszę, co ty zrobię. Rękę skaleczył. Bardzo? Nic złego. Lecz pióra całkiem utrzymać nie mogę. Gdybyś w tym razie zastąpić mnie chciała. Pisać? Co? List. List? Ach, nie. Dwa słowa. Dwa? A do kogo? Do mojej Janieli. Co? I ja bym takie listy pisać miało? Cóż w tym złego? Na rękę lądła. Rękę skaleczył. No, może kto drugi? To inny metroski dzieli. Zwierzyć się komu, jak powie, daremnie próbuje. No cóż robić? To nie pisać wcale. Jeszcze anielot, ta szczęścia bogata, znasz tylko rozkosz. Jest nasz oddalenia. Wtedy w całym świecie tylko ta chwila spodziewanej wieści jest dla nas ważna. Nie wiesz, jak wtedy czujne oko płonie, jak każdy szelest dech zabiera w łonie. Jakby raz czasem mi opociecha miła. Otóż tę miłość. Kochajże to proszę. Kocham, kocham. Boskie to rozkosze. Ach nie. Dlaczego? Nie wiem. Nasz się tworzę. Tworzysz? Pamiętam się. Jak dziecko lekarza, któremu jednak życie zwrócić może. Ach, obojętność, władz świata znieważa. Dusza zimną rachubą, czucie niszczy. A nie łza niebo, ludzie nie są braćmi. Lecz przed miłością serce moje bije, gdy powiem kocham. Ten czas tylko żyję i ze światem chcę podzielić się moim szczęściem. Ach, gdyby miłość mogła być prawdziwa. Miłość jest jedna. Udałem tysiące. Wyrzec się światła, bo i ciemność bywa? Wyrzec się każą pozory mylące. Nie wiesz głosowi, co się w serce wciska, lecz własne czucie niech się wiarą stanie. Ta czułość tęskna nieodmiennym losem, różnego czucia jest tylko odgłosem. I cóż zbudza we mnie ufność u tobie, jeśli nie serce, co nigdy nie myli. A czyliż zdradzić jest, kiedy to stanie? Klara najpierwsza. Zbyt nie, błędne mniemanie. Ile mnie złego, tyle jej korzyści. Komu? Co? Klarze? Radost ją zaślubi. Radost? Jak woli nie zdradnie. Dla zemsty ożeni się z nią. Tobie się nie muszę. To się nie odmieni. Ona nie zechce. Już ułożone. I zdradzę jej prawdziwy. Szczery czy nie? Radość bogacz. Ojciec Klary chciwiec. Tak dwa albo cztery. On ją poślubi. Ale jej śluby. Śluby? Sen prawdziwy. I ty, anielo, odłożyś dopóki czas. Ale powiedz szczerze, co już coś ciąga światło, lasku stawia, jeśli nie miłość, co przewodzi parze z wola rodziców. Przed ołtarz... Być kochanym, szczęściem mówią. Mym zdaniem kochać jest większą rozkoszą. Bez kilku istot zrobić własnym losem. Czuć i żyć tylko drogi dusz odgłosem. Oto szczęście, ty wyrzec się go chcesz? Ach, nigdy, przenigdy. Ach, ja nie wiem jeszcze.
Ale chcę pisać. Niech się moje zdanie niczej łzy w świecie nie stanie. Niech swoje szczęście własne ci się umieszcza. Chcesz pisać? O nie, jakże wdzięczny. Gdybyś mogła w moim sercu czytać. Lecz Gustawie. Lecz nie pytaj. Wyrzekłbym więcej niż potrzeba. Pióro i papier. O nieba! Czemu? Lecz ty nie rozumiesz. Miałaś pojąć, przebaczyć umiesz. Nienawidzieć? Tak. Każda pecie moje. Ale nie tak łatwo, jak się zdaje. Z niemu nienawiść droga bardzo bliska. Kiedy dotknęła jaka ciemność zdrada, lecz kiedy czule na mój słowo lęko wyściska, tak małe ukocham, nie potrafi żadna. Jak to? Kto? Kto tu był z tobą? Gustaw przychodzi. Rozwodził swoje żale? Trochę. Tak długo mówiliście z tobą. O, jak się kocham. Tak długo wcale. I cóż nowego? Nie dasz tam wiary. Wszak jeden słowem chce się żenić z tobą. To mi radość. To mi szczęście. Żeby tylko męczyć, dębić bez miary. Och, panie Guciu, będziesz ty miał mi zadość. Ale nie Gustaw. Radość. Radost? Stary? Radost. Ja nie chcę. Ja wierzę. Ja nienawidzę. Wbrew twojej nienawiści. Jeśli Gustaw jego zamiarów nie ziści, przez zemstę tylko z tobą się ułożeni. Któż nie może przymusić tej mierze? Ojciec twój. Ojciec to tak złoto ceni. A Radost, pokaż rzeczą dowiedzioną. Nie ma co gadać, będziesz jego żoną. Otóż nie będę, otóż się nie boję. Ma ojciec wolę, nie mam także swoją. Nie będę, nie będę. Cóż ja będę robiła? Jak raz mój ojciec, to pocznie sobie, to wszystko na nic, to ratunku nie ma. Jakoś to będzie. Idź ty za dziewczyna, a nasze śluby niech dotrzyma przynajmniej jedne, gdy nie może obie. Lecz o, nieszczęsna sprawa! Pójdę do cioci. Idź, a nie trać czasu. Poradzi mi przecie. Nie daj mi umrzeć w tym starym bracie. Idź, idź, jestem droga każdy nam godzina. Ach, polecz, klasztor. Albo Jadwina. Słuchaj, no, Klaro, Klaro. Otóż macie. Odeszła. Chciałam pokazać się do ci zdania względem tego tu, świętego pisania. Wołałam, ale kiedy nie słyszałam. I cóż mam robić? Już będę pisała. Otóż jest wszystko. Bierz mi się do dzieła. Przed czym Klary? Przed nią. A jak powie? Komu i na co? Mojemu stryjowi. Klęczą za nią. Jakże to przyjęła? Przed nie płakała. Ja tym za mnie wierzę. I tu czyj winien, ale mi kocham szczerze. Dokąd kocha? O, nie kocha wcale. Ja to lepiej wiem. Kocha, lecz nie Klarę. Kogo? Zamilczę w tej mierze. Bajko ktoś zrobił, proszę dać mi wiarę. Albin, nasz sąsiad, bywa tutaj stanę. Znamy jego związki. Wiemy, gdzie bywa. Kiedy więc szczerze z sobą mówić mamy, Albin się kocha, lecz się kocha w tobie. We mnie? Tak, w tobie, lepiej, że nie skona. Ma gadania, to już rzecz dowiedziona. Ależ ta woda, tak nagle w tobie... Zmień się z woda, bo może szat tyle. Miłość zachowywać wbrew ciągłej wzgardzie? Można przy tobie lubę spędzać chwilę? Można ci cię poznać i nie kochać razem? Zabawne pytanie. Ale ja ci radzę. Nie wiesz mu wcale. Zmienię to kochanie, które otworzy czerpie swoją... Radę. Klarze przysięga. Coś tu jeszcze drzemie. Zdycha. Czy zgrzeczność? Płacze. Mało. Ale... Pewnie. Piszmy więc. Spiszmy. Anielo kochana. I zoski swojej. Myli mnie to imię. Mnie zatem kocha? Czyliż albinowskie żale, najpierw skręcone, niegodna odmiana? Czym zasłużyła na tym pytanie? Przebacz, zbudziłem uniesionym trwogą. Bo ja wiem, jakiej duszy twojej trzeba. Ukocham więcej, niż wyrazić zdoła. Piszmy więc. Piszmy. Dobroci anioła, w naszym nieszczęściu zsyłają nam nieba. Wziął tylko w rękę,
unieść ulgę tęsknocie. Ależ mnie tego pisać nie wypada. Wszak to ja piszę, a potem w istocie takie ci imię moje serce nada. Za twoją dobroć, za dobrodziej skrocie. Piszmy więc. Piszmy. Nie bądź już w obawie. Osoba, z którą stryj chciał mnie poślubić, nienawidzi mnie. Nie, panie Gustawie. No, jak napisać? To trzeba odmienić. Popraw, jeśli chcesz. O, chętnie poprawię. Sprzyja? Czy prawie? Trzebaż słów koniecznie? Znasz mnie więc teraz. Jak? Czy to poznanie? Kiedyś czy ja w nim zostanie? Jest w stanie. Zawsze? Wiecznie? Wiecznie. Dosyć już tego. Weź się nie ukrycie. Kocham Agnieszkę, kocham cię na życie. Ja. Pisz z łaski swojej. Zawsze tam głowa, bo ty kochaj. Otwórz. Oto mi się męczycie. Wszak tak, Adam? Dalej. Wierzyć miło. Piszmy więc. Piszmy. Lecz błądzisz w wymowie. Głos czuć daje mieć zamkniętą w słowie. A teraz kocham. Obowiązki człowieka ku sobie, ludziom i spółcy wyrzeka. Możnaż o ziemię wymówić go kiedy? Na próby nadaj mu brzmił wartość i ku mnie zwróć. Kocham. Czucia za mało. Ja ciebie kocham. Kocham. Zbyt nieśmiało. Ach, kocham, kocham. No, coraz lepiej, brawo. Powtarzaj często, douczysz się prawo. Piszmy więc. Piszmy. Ktoś idzie. Nie. Słyszę. Na potem. List, list. Jak on dobrze pisze. Co to jest? Jaka rzecz święta? Nie. Mówcie sobie, co chcecie, moi damy. Na najlepiej drogi. Wejdźcie sobie tam Radosa. To najkrótsza droga. Nam wszystko wyjaśni. A Gustaw da boka. Gustaw twoje to robi. Się kocha. Wierzę. Ale żeby Radosz miał niewiadomym przejmierze i wiedzą, co wprowadza, czemu nie dam wiary? Gustaw pewnie jak każdy ma swoje przywary. Ale młody, przystojny, myślałam, że przystojny. I podobać się może. Może nie mam. I wiem, że jego serce lepsze niż głowa. Ach, lepsze moja mama. I przykrość gotowa. Gdyby ci się Gustaw spodobał choć trochę, nie, nie, na Radosa sprawdzi to za płochę. Ale się wymówię, go widziała Gustawa. I to prawda. Ich słowa, ich sprzeczka, to jest szwaga. Co by się spodziewał? Po takim człowieku. No proszę, myślicie jemu. Żeńcie w tym wieku. Moja mama kochana, nie dawaj mu prawy. Przykuszę, gdzie nie są ojca zamiary. I ojcu, a nie córce, radzić mi wypada. Niech to przynajmniej wesprze twoja rada. Sąsiada raz będę robiła w tej ciężkiej niedoli. Może ojciec nie zechce iść wbrew twojej woli. A jak zechce, jak zechce? Słuchać trzeba będzie. To pociecha, to ojciec. Nie ten go w tym względzie. Piękne twojego szczęścia. Piękne szczęście. Proszę cię, stary mąż, ale dobry. Co mi z tej dobroci? Zapomniałaś, że się jeszcze pod ojca współpracą, że nie wszyscy jak Alvin ubodzić się dadzą? A znając twego ojca, łatwo zgadnąć było, że tak zgarnę Alvina i nie będzie mu miło. Ten radiarz od zamęcia uwolni cię w razie. Co może przykrzejszy zgłosić cię rozkazem? Ten Hanos wydawał mi się nieprawdą żonę. Młody Alvin przynajmniej miłością wiedziony.
do kaduka i cóż tego czeka? Same zabawy, gry, uczty, bar. No to nic złego. Będziesz się bawiła. Owszem, wysokość, ja sam zawsze chwalę. Twoje majątek. Jeżeli mąż nim obdarzy. Wydrę, a stracę. Zwycięży mocniejszy. Stroić się będę. Zawsze do twarzy. To nie chcę stroju. To wydatek mniejszy. Ależ ja zawsze na przekrócę. On tak, a ja tak. Mąż sobie, a ja sobie. Mąż śpi, ja gadam. Mąż gada, ja ziewam. Trącam, gdy piszę, a gdy czyta, krzyczę. Ja tak, a on sobie, ja sobie, on sobie. A ma pedogę, tak chcę mu po nodze. Hej, duka, duka, nie stanę na drodze. Lecz taką rzeczą grzesznik to nie lata. Nie lata, co za pokutę weźmie cię za żonę. Wyrzawaj z rąbu, jakby tamten powiada, to szczęście dla mnie było przeznaczone. Otóż no macie. Gdyż ja się nie boję, słowom nie wierzę, a znam serce twoje. Cóż ja teraz pocznę w tej ciężkiej niedoli? Nie wiem, że więcej. Oby nie jeszcze była. Patrz na mnie. Znam, znam. Na pana młodego. Czy ci się przydaje? Co? Kulać po ślubie? Że ci to żarty. Ja żartów nie lubię. Nie płacz, nie płacz. Nic nie będzie z tego nic, a na dowód przyślę ci Albina. To śmieszna sprawa i dziwna dziewczyna. Żarty, żarty. Nie mam nic nas będzie. Jak się ożeni, to żartów nie będzie. Klaro, Anielo, wiesz ty co? Ja nie mam wrażenia, ta Anela jest bardzo szczęśliwa. Daj mi tam spokój. Teraz czasu nie mam. Mi sobie sztyńca i lekce używam. Tam być kochaną. Jak pan Gustaw wypowiada, toż by było skłamstwo. Tak, bo wtedy umie. Ale to być wdzięcznym, to nie kochać umie. Ty go nie słuchaj, taka moja rada. Nie wieś jak miło, gdy czucia pieszczące. Bo do zawołu wystarczy się wywróci. To w uczach łebce, ktoś w oczach parzy. To biegnie, biegnie jakby dreszcz po twarzy. I tak tu ściśnie, to w gardle dusi, że koniec końców czesność się przynosi. O, jakie ty dziecko, tobie to domina. Lecz nie, nie, wszakże mam Almina. Oho, już po mnie. Co? Gdzieś się? Czy? Zmianą. Jego? Nie kochanie? Ciebie. Ale jeszcze dzisiaj zdychał. Przez grzeczność. Błagał. Lały. Pewnie? Nawet ci powiesz, mi jeszcze powiesz? Że mnie nieszczęsny ten ciężar przypada. Tobie? Ciebie kocha? Tak powiada. I jeszcze dzisiaj jak głupi płakał rzewnie. Płakał, czy sięgał, od miłości ginął. A koniec końców chorobietkę zginął. Jak dobrze, że my kochamy. Prawdę, Anielo? Chodźmy już do mamy. Prawdę, Anielo? No i do obiadu. Nie kocha. A to wąż. Wąż pełen jadu. Kunciu, na miłość Boga, jedynego Boga, przyznaj się, coś ty zbroi. Znów, że taka trwoga. Teraz się już kocham. Szaleń panie sobie, widząc mój rozsądek, dziwi się sam sobie. Obym ja się mógł dziwić, choć na pół godziny. Cóż więc znaczą te wszystkie poważne miny? Zacząwszy od Dobrujskiej, na ciebie ladanko. I siedzieliśmy u stołu, jakby w 13. Matka oka nie spuszcza, wzrok jej w córce. Klara śmieje się, trzebie, lecz ciągłym przymusie. A Albin wszystkie kwiatki policzył w obrusie. A ja zaś nic nie wiedząc, dziwiąc się wszystkiemu, jeden ponoć rozsądny przy całym obiedzie. Siedziałem z wami jak Piłat w Krecie. Miłość, stryjaczku, miłość. To cała zagadka. Aniela, Wara, dobrze. Ale matka? Matka kochać nie można? Szalał i szaleje. Jak to mówią, stryjaczku, coś, co mnie drzewieje. Ej, Guciu, ty coś zbroił, a czuję przez skórę. Ja bym zbroił. Najłatwiej rozpogodzę tę chmurę, gdy pójdę do Dobrujskiej i pogadam o tym. Ona nie wie. Co nie wie? Nic nie wie. Z Piotrem.
Proś, głaszcz, błagaj, zaklinaj. On jak wilk do lasu i co mam z nim rozmawiać? Szkoda tylko czasu. Dobry stryjaczku, radość tyle czeka. Lecz mego planu uwierzyć nie mogę. Bo kto się kocha rozsądnego człowieka, za powiernika nigdy, nigdy nie bierze. Radzi się, przyzna, ale najświętsza rada tak zrobi, jak jemu wypada. I co? Dobry radca i przyjaciel szczery? Dzięki Gustawie za twoje rozkazy. Spojrzała na mnie już 12 razy. A wyschnęła 6? A nie, tylko 4. I tak dość nadem, co niby nie wzdycha. Nie wzdycha, ale któż bez skazy? A ty wyschnąłeś? Raz tylko z daleka, nie przypadkiem, ale bardzo cicha. Jak cię przynajmniej za drzwi ulicy. Na szczęście. Zaniedzie sobie. Tak rozsądnego, że mam przyjaciela, że mi takich dobrych, świętych rad udziela. Tylko ich słuchaj. To każesz, to zrobię. Słuchaj do niej, to pamiętaj sobie, choćby płakała. Ach, choćby płakała. Ach, kiedy, ach, za nic czynność cała. Choć wiele cierpiał, choć słodym na dole, wszakże widziałem się kim był przy stole. Spojrzała na mnie, mógł zobaczyć. Zwróciła oko w gazetę. Tym cała sztuka. Prosiła mnie wody, ja nic. Prosiła soli, ja nic. Chleba, ja nic. Tym sztuka. Nalała ci wina, a ja... Popić zawsze trzeba. A wiecie, ręczę, z nim co cię zaczyna. Przecież tysiączny daje ci do wody. Patrzy za tobą, sama ciebie szuka. Tylko wytrzymaj, na tym cała sztuka. Mów mi tu przyszła, chciała szczerej zgody. Ty tak, albo nie. Więcej ani słowa. Choćbym miał zginąć... Wszystko jak chcesz zrobię, boś już przekonał o dobrym sposobie. Ach, twoje rady szczerym dla mnie cudzym. Tylko się zmiłuj, przestań też być śpiotem. Chodź przez osobny, patrz, jest tylko ze mnie. Tobie zrównać chciałbym na ręku. Nie ma, sami nie ma. Co jest? Chcesz za niej szukać? Ale się trzymaj. Patrz, ten cała sztuka. Chodź sobie w kącie, nie strzelaj oczyma. To stoję rzecz całą ułożę. Czy mam milczować? O właśnie, w dobrej porze. I czemu proszę? Nowego kochanka? Nie wiem o żadnym. Żartuję, stryjanka. Panie Gustawie. Cóż, wygniewać może? To żarty nazbyt bolesne. Jak to? Łzy? A zatem moją stryjanką szczerze nie chcesz zostać. Wolę już... Światem. Kiedy tak inna rzeczy postać? Inna? Los w jednym groźnym sposobie. Człowiek zmój przedpierany właśnie. Radzić wzajemnie i pomagać sobie. Lecz jak? Jak? Otóż tego nie wiem właśnie. Ach, gdyby pan Gustaw chciał posłuchać mojej rady i niby Stella chciałby ziścić układy, ach, zwłoki nam trzeba. Ach, także tak chciałem, ale ani raz nie ktoś tym zapałem, widzę przed matką u spowiedzi była. Matka się skrzywi, stryj się dziwi, siedzi, dochodzi, pyta. I to w tej chwili może już wszystko sobie wyjawili. Ach, to niedobrze. Ale czy nie dałoby się tego jakoś odmienić? Nie miej mi za złe natrętność w tej sprawie, ale czasu nie ma, radość chce się żenić. Powiedz, czy kochasz tamte tak bardzo? Kocham, nie kocham, ale dumno bardzo. Tu nie wiesz temu. Bym słuchał stryja, a nie, nie chcę. A mnie się sprzyja. Sprzyja. I komuś nie sprzyja jej dusza. Aż to tylko do wdzięczności zmusza. Domyśl się reszty. Chyba się domyślę, bo nadto świeżo mam jeszcze w pamięci, jak panna Klara wypełniła ściśle te, które chcę teraz obudzić chęci. Okoliczności niechaj mnie tłumaczą. Okoliczności nagle panu Klarę, lecz co znaczą dla niej? Czemu mam dać wiarę temu, co skrycie pociąga? A zatem Aniela? To na przywiązanie. I chciałbyś szczerze? Poświęcić jej życie. Czemu się zbraniać? Cóż ci jeszcze wybrania? Niepewność. Nie. A wzajemność? Czeka. I to Aniela. Ach, słowem wyrzeka. Tego bym czekał. Mam więc pewność przecie,
Jestem u celu. Wy róbcie, co chcecie. Nie bierz mi za złe, że spytam zbyt śmiele, ale czas nagli, ale rozczynny. Jeszcze mógłby upiec go kto inny. Powiedz mi zatem słupnie tracąc wiele. Powiedz, w tamtą stronę lękasz się za męścia? Milczysz? Mam zgadnąć? Życzę zatem szczęścia, ale Albin, wiesz. Wiem, wiem. To jest droga. Rozumiem. Daj mu pewno. Ach, na Boga, wiem, wiem. Odejść? Znik? Któż to powiada? Zostać. Męki. A więc moja rada będzie przyjęta. Będzie, będzie. A ja bardzo wierzę. Bez przedsięwzięcie, co wiecznie nazwano. Zginąć w dobie, nienawidzić rano, a kochać wieczór. Szkodzić niewinnemu, a za godzinę gdzieś pomagać temu. Że to jest płokość, to nie chce to przyzna. Ktoś jest zdolny, to nie mężczyzna. Co wyraziwszy szeroko i długo, mam zaszczyt zostać uniżonym sługą. Tak. Jak to? Co to? Wszystko naraz ginie. To zemsta, to żarty. Trzymaj się, Arminie. Ach, jak uwierzyłam, zdradziłam, aniele. Tym szukam. Witam, witam z każdej strony. Aj, płaczę. Ach, jak cierpię. Strach? Tak, Arminie, już jestem zemszczony. Tym szukam. O, nie, już prawie nie mam żadnej litości. Już nie wytrzymam. Litość prośbą na dorybu? Może się pytać, wiem, co się dzieje. Cóż? Ach, mam ostrożność, chcę się żegnić. A ty? On ma nadzieję ciebie przymusić. Za ojcem wskazem. Co? Radost? Z tobą? Tego nie dożyje. Idę, uwolnię i pomszczę cię razem. Ach, stój, Arminie, stój! On go zabije! Gdzież on jest? Miałbym wiedzieć o tym? Ja nie wiedziałam. Ściągać taki kości? Nic się nie stało. Przestał już być śpionym, a został kłamcą. Chyba. No to właśnie. Trzymaj go łapą. Zaraz rzecz wyjaśnię. Czekaj. Puść pani. Nie puszczaj. Ustawię za pozwoleniem. No Boga. No proszę. Jeszcze gdzieś poszedł. Co porozumieć? Tu jasne dowody. Zbyt się ponosi. Ja się nie unoszę. Nie wiesz, mamo. Cóż jest Karla? A żadnej w świecie nie znam. Nie znam o co się jedni. Cóż ojciec za nie. Mogę ja też wiedzieć, czy w całym tym życiu widziałem męża, co tak córkę zrobię? Cóż ojciec, z którym cię sprawa o zbycia życia? Ja nie mam sprawy z nikim, nic mnie nie dzieli. Muszę się przyznać. Co? Pojedynek zmówiasz sobie. Panie, prawdą. Co w ten burdaj wlecie? Tylko spokojnie. Moja mościa pani. Z oczu widziałem, zacząłem przez skórę, że coś nam płatnie. Co nam roi bez miary. To najboleśniej serce moje rani, iż nikt zapewne do rady nie da. Dlaczego dziś burę spałem za burę? I cóż mam tu zrobić? Ale wiem, co zrobię. Jeszcze jedną, ostatnią damę przez drogę. A biegaj, mamo, trzymaj go przez drogi, ja biegnę. A prędzej, już prędzej nie mogę. Radość porywczy, ale dobre w duszy. Łzami, prośbami, jakby mi się wzruszy, przebaczy. Już tak odwiedzie. A dalej, ja płakać będę, o ciągłym żali, zapomnij. Nie, nie zapomnę. Czy w związku ogniwa nie złomę. Uchodź. Chodzić? Wnosi zło rzeczy. Da się przeprosić. Lecz wszystkiego przyczy. Chodź śpią. Śpią? A? Ja mu też nie żyła. Tak pewnie. Owszem. Mówisz o tym, jak dla ciebie byłoby kłopotem, żeby wróciła tam na postać rzeczy. A z nią i miłość na sobie nie miła. Matka by może także ze mną była. Ach, bardzo mnie kocha. Cóż się wtedy stanie? Co ja mam mówić? No cóż to pytanie? Nie wiesz, Anielo. Nie wiesz tej pieszczocie zwrotu. Gdy zwolna słońce skocznie w twoim oku. Gdy rozne serce, niech się... Niech się oświeci.
honoru milczy? Nie. A nie no. Gustawie, a tamta? Ty się była zawsze. Jak to, Angela? Żadnej nie znam innej. Ale nie zwodzisz? O, nie bądź obawia. Zdrady, zdrady niewinnej. Był, żebym w niej ci uczucia łaskawsze i uprzedzona stroniłaś ode mnie? Więc nie kochałeś, nie jest odmianą i jednak jestem... Gdy nie kochano. Zatem i Klarze... Odpuszczona już, odpuszczona wina. Ją kocha, a ona Albina. Gdzie jestem? Widzi pani? Mości panie! Oho! Oho! Słyszy pani? Oho jeszcze! Powiedz więc, słuszne były moje troski wieczne? Nabroiłeś, nabrotłeś, lecz zrób tu wyznanie. W jakiej, kiedy, gdzie kochasz się, nie wiem. Której? Tak? O tak. Otóż macie. I któż go tu zrozumie? Wszyscyście słyszeli. A ów pojedynek? Mów to, panie macie. Wiesz, ty, Jaszku. Co jak? Na reducie poszło wam niczym. Podobno, oto... Ale ci... Nie chcę też proszę. Im też robisz klarę, nie zabić musisz! Albinie! A to co za nim? Ja chcę klarę? Co się dzieje? Tak tu zaraza ten znowu szaleje. Któż mówił? Ty sam! Żart? Poddałeś wiary? Ojca prosiłeś! Ja? Kiedy? Kto mówi? Gustaw! Gustaw jest skąd za nowa łaska? Chciałem ją ustraszyć. No cóż to ubiaska? Gdzie ja straszy, bo na młode damy? Ale skąd twoja zemsta tak zawzięta? Kochasz Aniele? Jak on to powie? Gustaw. Tak, Gustaw! Gustaw trzpiotem. Naród nabroił. Ale czy szczęśliwie się na niemoc przekonamy o tym? Ja cię rozumiem. Tak się tylko dziwię. I szczęście mojej córki powierzam ci sobie. Teraz drugo zajmiemy się parą, a nie zbliż się. Klaro, a co ty na to? Chcę, nie będzie. Ale... Już się stało. Ach, gdybym mogła, na to już bym nie chciała. Ale nie powinnaś. I kochać cię muszę. Niech więc was łączy ten, komu zatrwała. Bądźcie szczęśliwi, tak jak się kochacie. Śluby, sen prawdziwy. Jak się podpisz, bracie. Wszystko jest dobrze. Ja nic nie rozumiem. Zacznijcie się wyczekać.